Teraz niebezpiecznie. W tych wymianach trafia rzadziej. Mający wszystkie elementy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan o suporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Pa-like na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Jerwin Pretty Boy Angkahas, naging IBF Super Flyweight Champion nang matalo niya si Macjo Arroyo via unanimous decision. At sa ngayon ay siya daw ang kinikilalang susunod ni Manny Pacquiao. Sa kanyang pang-apat na pagdepensa noong February 3, 2018 na ginanap sa bansang Amerika, ang unang tungtong niya ay ginulat niya ang lahat sa lakas at tibay na meron siya. Nakalaban niya dito ang tigasing prospect na Meksikano na si Israel Giga Gonzalez. Sa laban, nakataya ang titulo ni Angkahas. Bit-bit ng Mexican Challenger ang kartadang 21 wins, only 1 defeat at 8 dito via KO. Habang ang champion ay may record na 28 wins, 1 loss, 1 draw at 19 dito via KO. Sa mismong laban, sobrang ma-aksyon ang talagang masaksihan. Unang round pa lang bakbakan na agad. Pinatikim agad ng Pinoy champion ng kanyang malalakas na mga jabs itong Meksikano. Jerwin Angkahas tytuł światowy zdobył. At ilang segundo lang bagsak ang kalaban ng masapol ng kanyang kombinasyon. Znakomity best of w tym pojedynku będzie szybciej. Mający wszystkie elementy. Nakabangon naman agad itong si Gonzalez at tinuloy ang laban. Wcześniej jak amator stoczył 95 walk. Pojedynek na dystans, cios z Keninem. Takie akcje zobaczymy. Mądrze używa. $1750. Niewiele. Second round, tuloy ang magandang laban nila. Makikitang mas umaabante itong challenger na Meksikano habang si Angkahas ay patuloy lang sa madalas na pagbato ng kanyang mga wanto na combo. Meksykanina wejść lewym swoim dużo potrafi Anka. Siada wykorzystywać. Żeby wciągnąć rywala na kontrę. Teraz niebezpiecznie, poprawnym sierpem. Podejmuje wymianę z wyjścia. Angkahas Pacquiao walczył też w Brisbane'em w Belfaście, to była jego ostatnia walka 18 listopada. Jeszcze nie rozbity. Sa mga sumunod na mga rounds, uminit pa ang bakbakan sa ibabaw ng lona. Mas tumindi pa ang palitan ng mga mabibigat na kombinasyon ng dalawa. Pinakita din dito ng challenger na gustong-gusto niyang kunin ang titulo. Gaya ng ipinangako niya na dadalhin niya ang sinturon sa bansa niya sa Mexico. Pero ang Pinoy champion dito ay di magpapatalo. Makikitang laging uhaw at gutom sa panalo. Gonzalez trochę W reakcji lewy prosty na korpus. bawić się tak jak No teraz dystans bardzo umiejętny w obronie Angkahas. Ujęcie kamery. Czwarte starcie. I kolejny lewy bezpośredni Filipińczyka. jakiegoś zbyt dużego repertuaru w tych ciosach na razie nie pokazuje, ale cały czas, jeśli chodzi o rozpoczęcie, raz prawą ręką, raz lewą rozpoczyna. Ach, teraz. Piąte start. Organizacja IBF. A teraz prawy sierpowy za bardzo na siebie wziął ten cios. Ale to wynika z tego, że bardzo dobrze sobie ustawił dystans w pewnym momencie Angkahas. O ile się tak trochę miotał jeszcze w pierwszym starciu, to teraz, szczególnie kiedy boksuje defensywnie, czasami Angkahas jakby żądlił z tego, a teraz szybka seria troszkę znalazł. No i raz pokazuje Prosty Angkahasa. I świetny teraz lewy. Poprawił dwa razy prawym, prostym, kolejna akcja, prawy, lewy i prawy. Jeszcze chyba nie było taki jak w tej... No, czuł na pewno ten lewy sierpowy Filipińczyka, Meksykanin, teraz krótki prawy sierpowy. No to też ładna akcja, ten lewy pod prawy łokieć, świetnie. Ika-anim na round, mas tumindi pa ang sagupaan ng dalawa, parehong gustong manalo ng impresibo.
Bagamat nakikipagsabayan itong Meksikano, ay tila di niya maresolba ang mga jabs na tumatama sa kanyang ulo at bodega. Na początku jeszcze wymiany, teraz i lubi tych, którzy... Sa mga sumunod pang mga rounds, makikitang may dugong mandirigma talaga ang parehong kampo. Di makikitang nanghihina o bumagal ito. Andon pa rin ang liksi at bilis ng galaw nito. Patuloy sa pagbato ng kanilang mga kamao. Madalas agresibo din itong Meksikano. Pero ang mga patama ni Angkahas ay mas asintado. Jego współczynnik knokautów bardzo niski. Zaledwie 8 walk wygranych przed czasem, 20 jak ocenić, bo mogą mieć przeciętne rekordy, mogą być twardymi wojownikami. Tak, Sancheza chyba na Pablo Sancheza w starciu. To ostatnie sekundy 7. starcia. No teraz troszkę Były powielanie, kopiowanie, runda po rundzie, dokładnie tego samego. no ale Według mnie Gonzalez nie wygrał żadnej z rund. nie. Myślę, że skoro był wygrany przez mistrza świata. A teraz przyspieszył. I to po dwóch ciosach w tył. Gonzaleza wychylona coraz bardziej na nogę. To do niedawna tej Karungisaj będzie walczył ze Estradą. Roman Gonzalez mówiło się, że być może zakończy karierę, ale jednak będzie walczył dalej właśnie w tej kategorii. Być może japoński potwór, czyli Inoue. Angkahas. Mówię tutaj o pracy nóg. Bardzo dobrze pracuje lewa, ale troszkę więcej kombinacji by się przydało. No teraz krótka wymiana, było takie spięcie. Na pewno dla Izraela. Ależ karci teraz ciosami prostymi swojego rywala. Przede wszystkim tak ustawiona, aby tym lewym, a więc natomiast Nogę. Czyli generalnie ma to... przez lewy prosty, to praktycznie te akcje prawą ręką są skazane. Tak, chowa za siebie, jak to się mówi w nomenklaturze. Kosztuje go jednak poruszanie się. To nie ma tej płynności, co u Filipa widziałem. Angkahas potrafi boksować w półdystansie, ale to by była woda na... 10th round. Namamaga na ang mukha nitong challenger na Meksikano mula sa mga kamaon na sinalo galing sa ating pambato. Pero matapang pa rin ito, sumusugod at bumabato. Kilka razy da taką Meksykanin, poczekałby z tą kontrą. Nie robi w ten sposób. Boksował też w tej kategorii, a później doszedł aż do... Pero sa gitna ng palitan nila ng kamao, nahuli ng isang kaliwa ang Meksikano at bagsak ito. Znowu odczuł to uderzenie. No trafił teraz lewym, znakomicie w tempo. Tumayo pa at pilit ituloy ang laban, pero isang pamatay na kaliwa na naman ang tumama sa mukha ng kalaban at tapos na ang maaksyong laban. Dlaczego wcześniej tego nie robi? O, Teraz mocny, teraz bardzo już mocny lewy sierpo. koniec. No, Bardzo stylu decyzja. Mannego Pacquiao. Starego Mannego Tak. Pacquiao. Matagumpay na nadipinsaan ni Jerwin Pretty Boy Angkahas ang kanyang titulo. Panalo siya via 10th round TKO, habang itong si Israel Gonzalez, ang challenger na Meksikano, ay nakuha naman ang pangalawang talo sa kanyang karera at ang nag-iisang talo via KO sa kanyang kartada. O, to jest ten moment. Zobacz. Nie, wyżej, Skroń, prawda? Gdzieś w skroń. okolicy w skroni. Tak jest. The fighting pride of the Philippines, Jerwin Pretty Boy Angkahas. Jerwin Pretty Boy Angkahas wygrywa, proszę Państwa, swój... Bisitahin nyo rin ang YouTube channel ng mga kaibigan ko mga pre na sina Philippine Sport History, Boy Astig PH, Usapang Sports, at John Boxing TV. Gumagawa din sila ng mga video na siguradong magugustuhan ninyo. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, ang Ping Perme.